Brève de nature sauvage à Paris. Aujourd'hui, le rouge-gorge familier. La biodiversité parisienne racontée par Sophie Tabillon de l'Agence d'écologie urbaine. Rondelet, cette petite boule de plumes brun-olive, dressée sur ses fines pattes, exhibe son plastron rouge orangé à tout intrus qui entre sur son territoire. C'est un royaume aux frontières invisibles, délimité toute l'année dans un parc, jardin ou bois parisien. Cet oiseau à l'œil sombre n'est pas commode à l'égard de ses congénères. Hormis son partenaire au printemps, le rouge-gorge familier attaque tout oiseau qui ose s'aventurer sur son fief. D'ailleurs, il n'est pas rare qu'un individu agresse sa propre image reflétée par une vitre ou un rétroviseur qu'il prend pour un importun. Toute l'année, il marque son domaine d'un chant mélodieux et flûté. Il n'y a qu'en été où il se fait plus discret. C'est une période périlleuse pour tous les oiseaux qui sont fragilisés par la mue. Effectivement, durant le changement de plume de vol, les oiseaux ont des difficultés pour s'enfuir et deviennent des proies plus faciles à attraper. Ainsi, le rouge-gorge familier est inscrit au menu du chat domestique, de la fouine ou de l'épervier d'Europe. Quant à lui, insectivore, il se nourrit de coléoptères et de leurs larves, de mouches, bombiles et de divers petits invertébrés, des araignées, des mille-pattes. Perché dans les buissons bas, le rouge-gorge observe. Sa proie repérée, il descend de son poste d'observation et la saisit de son bec droit, court et fin, puis remonte se jucher. Il arpente aussi le sol en sautillant, s'arrêtant brusquement pour s'emparer d'un insecte. Cet oiseau, principalement sédentaire en France, modifie à la mauvaise saison son régime alimentaire. Il consomme alors des petits fruits charnus, tels que les baies des ifs, genévriers, cotonéastères, lierres grimpants ou sorbiers, et par facilité visite les mangeoires où il récupère quelques bribes de graines tombées au sol. Au moment de la reproduction, le mâle chante perché en évidence sur une branche pour être bien vu et entendu de ses congénères. La suite de notes sifflées et roulées attire la femelle. Oiseau semi-cavicole, il installe son nid toujours très bien caché dans une anfractuosité de roches, d'arbres ou contre un talus couvert de lierre. Construit de brindilles, d'herbes, de feuilles sèches et de mousse, la coupe intérieure est tapissée de fibres végétales et de poils d'animaux plus douillets. La femelle y dépose 5 à 7 œufs blanc bleutés tachetés de rouge. Elle les couve 11 à 14 jours, période durant laquelle le mâle la nourrit. Les poussins, alimentés et protégés par les parents, ont les premières semaines la commissure buccale jaune bien visible, d'où l'appellation de baie jaune, une marque guidant le bec des adultes vers celui des oisillons. Si le bec du petit n'est pas déjà ouvert, celui-ci s'ouvre au contact du bec des parents sur la commissure. Vers l'âge de 12 à 15 jours, les jeunes quittent le nid et deviennent indépendants environ 3 semaines plus tard. Ils sont reconnaissables à leur silhouette identique à celle de l'adulte, mais de couleur brun moucheté. Comme son nom l'indique, le rouge-gorge familier est peu farouche, assez confiant et n'hésite pas à s'approcher de jardiniers au travail pour attraper lombrics, larves ou insectes sortis de terre. Cet oiseau est une espèce protégée à l'échelle nationale depuis 1976, c'est-à-dire que la destruction des nids et toute perturbation intentionnelle, la chasse, la capture, le transport et la manipulation de ce passereau sont interdits et punis par la loi. Malgré cela, cet oiseau est encore victime de braconnage, principalement dans le midi de la France. Dans Paris intramuros, la population de rouge-gorge familier est en nette augmentation. 180 à 250 couples ont été comptabilisés entre 2015 et 2018 par des ornithologues bénévoles. Cette forte augmentation réside dans la pratique du jardinage écologique dans la capitale. Le non-usage des pesticides dans les espaces verts de la capitale contribue à la présence de tout un cortège de petites bêtes consommées par le rouge-gorge. La gestion différenciée permet le développement de zones de végétation spontanée dans de nombreux parcs parisiens, multipliant l'offre de plantes nectarifères butinées par des insectes plus nombreux. Ces chaînes alimentaires diversifiées et abondantes, consolidées dans les espaces verts parisiens, ont eu un effet positif sur la croissance de la population de ce séduisant passereau dans la capitale. Tous les 15 jours, Brève de nature sauvage à Paris vous raconte la faune et la flore parisienne au creux de l'oreille. Abonnez-vous sur votre plateforme d'écoute préférée.